wiki yatha tinakamba chinthu chachinayi kuti alkuhlu walmau, mkazi agwiritsire ntchito kohin komanso madzi. Ndiye lero insha Allah tikufuna kuonapo chinthu cha alkhamisa, chinthu chachisanu. Umama pomupatsa mwana wake wa mkazi malangizo adanena kuti wa amma alkhamisa, tsopano chikakhala chinthu chachisanu chimene ukuyeneka kuti uchigwiritse, at-ta'ahhud liwaqti ta'amihi, udzikasamala nthawi yomwe mamunayo amadya. Fa inna hararata al-ju'i, chifukwa kupweteka kwa njala, malhabatu, ndikosautsa kwambiri. Kupweteka kwa njala ndi chinthu chimene chili chosautsa, ndipo sizikutengeranso kuti amene akuva njalayo ndi ndani, ngakhale mkazi, ngakhale mwana, ngakhale wina aliyense mugulandu. Ikangokwana nthawi yoti afuna kudya, ndithu njala imatani, imawawa. Ndi chifukwa chake tikabwera mu chisilamu, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokoza kuti pamene adhana yachitidwa kapena iqama yachitidwa, ndiye munthu ambweretsera chakudya. Adhana yachitidwa, ndiye munthu uja chabwera chakudya. Mtumiki ananena kuti ayambe munthuyo chakudyacho kunzikiti kwa apite bere taoni. Hadithi yodziwika yomwe kuchokera kwa Anas ibn Malik komanso Aisha radhiyallahu anha unena kuti idha hadara al-asha'u, ikakhala kuti yafika nthawi ya mgonero. Al-asha'u ndi mgonero. Wa uqimatis salati, ndiye mukumva iqama kuti swala ikuima, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Inuyo fabida'u bil asha'i, muyambe ndi mgonero. Idha hadara al asha'u, ikakhala kuti nthawi ya mgonero yafika, nthawi ya chakudya cha madzulo. Wa uqimatis salah, ndiye swala ikuimitsidwa kuti anthu afuna ande kuswali. Fabida'u bil asha, inuyo muyambe, fabida'u muyambe bil asha'i, ndi kudyako kaye. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamene pakufuna kutsindika kuti njala si chinthu chachani chamasewera. Fa munthu akhoza kusiya chakudya chija ndi kuthamangira kunzikiti kukaswali, koma swala ija sakhala nayo ndi chidwi, azingoona kuchedwa kuti swala ija ite abwere ku nyumba akatani akadya. So ngati chisilamu chikupanga emphasize iso pa njala ya munthu kuti sakuyeneka kuthamangira swala pamene ali ndi njala, nakabwanji mkazi amene mwamuna wake akuchoka kuntchito ndi akubwera pa nyumbapo kufikira kuti pa nyumbapo chakudya sana chipeza. Iye akuchoka kumene akuchoka kandi ku business kandi kuntchito, ndi akupezeka zonena kuti akubwera pa nyumba panupo chakudya simunakonze, mukuona ngatamva bwa. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumene kunali kufuna kusonyeza pa ife Asilamu kuti njala ndi chinthu chimene chili chosafunika kuchita nacho chibwana. Ndiye umama akumulangiza mwana wake wa mkazi kuti iweyo ukaonetsetse kuti wakonza nthawi imene mwamunayo amadya, ukaikonze nthawiyo, yani chakudya chikakhale chokonzedwa mu nthawi yake, chifukwa ndithudi ululu wa njala ndi wopweteka kwambiri. Ululu wa njala ndotani ndi wopweteka kwambiri. Ndiye mkazi akuyeneka kukonza chakudya mu nthawi yoyenera. Ngati amuna ake amabwera masana mwina kudzadya kunyumba kwakeku, akuyeneka kuti amuna aja asanafike, inuyo mwagawa chakudya chija chili pa tebulo kaya mwachika pankeka. Amuna uja akafika adzangofikira kudya basi ndikumabwerera kupita ku business kapena kuntchito. Ngati ali madzulo chimodzimodzi, mukhale kuti chakudya chija mwakonzeratu, pamene popo mutengera ndi nthawi imene mwamuna wanu yamatani amadyera. Ngati amabwera kuchokera kuntchito ndikudya kenako mwapita kunzikiti atadya kale, palibe vuto. Kapena amati akabwera
iyeyu samadya amadya akabwera ku mzikiti zimene zonso vuto palibe ndi kuti inuyo mukonza chakudyacho potengera ndi nthawi imene mwamuna amatani amafuna kuti adyere. Asakonze mkazi chakudya mochedwa chifukwa izizi zimabweretsa kunyasidwa mwa mwamunayo. Pachichewa chathu timati njala mchirombo. Heti pachichewa timanena kuti njala mchirombo. Ndiye mkazi aonetsetse kuti nthawi imene mwamuna amadyera chakudya chake chikhale kuti chilirede. Ndi zinthunso zabwino mkazi ndi mwamuna kudyera pamodzi, ndi zinthu zabwino. Akazi ambiri amasangalala kuti azidya limodzi ndi ndani? Ndi mwamuna wawo. Komanso zilizofunikira kwa mkazi kuzindikira zomwe mwamuna wawoyo amatani amakhumba pa nkhani ya nthawi yakudya, chifukwa alipo amuna ena amene sakonda kudya limodzi ndi mkazi wawo. Alipo amuna amene ndiye inu mumapezeka zonena kuti mukuwakakamizabe amuna anuwo kuti mudye nawo limodzi. So zimene zijazo zimapangitsa kuti mwamunayo adzinyansidwa nanu chifukwa mukumukakamiza zinthu zimene iyeyo samatani samafuna. Pali amuna enanso amene amanyansidwa kuti tsiku lina lililonse adzifunsidwa za nthawi yomwe amafikira pa nyumba chifukwa choti akazi awo akufuna kuti azidyera limodzi. Ndiye ayimba foni katumiza message, amufika nthawi zanji? Ine ndifuna ndidye mwachangu ndizikagona. Amufika nthawi zanji? Lero ndatopa ndifuna ndidye mwachangu. Zimenezo every day mola kuti amuna ena zimenezo zimatani zimawanyasa. Choncho zilizofunikira kuti mkazi amufunse mwamuna wake zimene amakonda pakati pa kudyera limodzi ndi mkazi iyo kapena kudya yekha, komanso nthawi imene mwamunayo angamayikonde kuti azidye chakudya chake, chifukwa chimene sasangalatsidwa nacho mwamunayo ndi kumafunsidwa nthawi ina iliyonse yobwerera pa nyumba. Pakana ena akazi amapezeka zonena kuti akumamuyerengera nthawi imene mwamuna amataka kuchokera kuntchito kudzafikira pa nyumba. Akangochedwa ndi 2-3 minutes ayankhula, lero ndiye mwachedwa. Chifukwa choti wazolowera kuti mwamuna wawo amafika mwachitsanzo 6 koloko. Ndiye tsiku limene ndikufika 5:30 kunyumbako chani nkhani. Munayima kuti kuchoka kuntchito kweneni mawerengera mumati mukangoyiruka muja mukamaza fika kunoku 10 minutes makhala yatani akakhala kuti amuna amwena ndigali moto. Sizilizoyenera kuti mkazi azimuzonda mwamuna wake munjira ngati imene. Pali ena mugulu akazi amene nthawi yakudya ikakwana mwamuna awo wavomera kuti azidya limodzi ndi mkaziyo, ndiye nthawi yakudya ija yakwana amayamba kuyankhula nkhani zokhudza mavuto apa nyumba. Munthawi imene mwamuna uja akutani akudya, tikudya mutu chonchi mudziwe kuti ufawu ndotani ndomaliza. Mmene tikudyamo mudziwe kunena kuti mafuta ophikira aja ndi atha. Nthawi yakudya musayankhule mavuto a nyumba. Zimenezo tasungirani nthawi ina yake osati pakudya. Pakudyapo panganiza nthawi yakudyayo. Zimenezonso ndithu ambiri mugulu akazi amatani amachita. Ali pa tebulo mwalomota apange zakudyazo koma basi mavuto basi. Zimenezo sizili zotani zoyenera, ndipo ilili sikhalidwe labwino lomwe mkazi wokhulupirira kuyeneka kuonetsa pa mwamuna wake, chifukwa sakumupatsa mpata mwamunayo woti adye molongosoka. Ndiye zotsatira zake mudzapeza kuti amuna ena amasangalala kudya kunja kwa nyumba yawo chifukwa chofuna mtendere wa mumtima. Ndiye amathawa kukhala ndi ngawa nthawi iliyonse yomwe akudya ndi mkazi wawo amathawa. Ndiye zimafikanso pena tikaona anzathu amene azolowera lifestyle ya chizungu iyi yomadi akunja kwa nyumba, mkazi omalephera kuphika, mtsikana wakhala pa khomo la mayi yake zaka zonsezi zakuti iye kuphika sangathe ya zophikazi ndi za anthu amene ali achimidzi. Mwamuna akadzamukwatira iyeyu azikasova yekha, amene zikampweteka njalayo azikaphika yekha. Ndi akazi amene asokonezedwa ndi ndani? Ndi Angerezi. Sitikufunanso kubisa ya mkazi amene samuphikira mwamuna wake amene wasokonezedwa ndi azungu. Ndiye pachifukwa choti akugwira ndalama tsiku lina atamamutenga mwamuna oyo kwa outing, atiyeni amuna anga tikadye kwakuti koma ali ndi upandu wachabechabe.
akafika kumene kuja malomoti apange zakudyazo ndiye chakudya chija chabwera uyo wayambapo mavuto akunyumba apa simukudya ife zakudya zimene timafuna muzitigulira ndi zimenezi kunyumbako maponya aja akutopetsa amene aja ndiye nkhani mpaka na mamuna mwina apetaitiso kutani kumuchokera mwamwitanira malo odyera koma kumene koko simunamwitanire kuti mukadye naye limodzi mwamwitanira upando umene mukumuyankhulano pamene paja izizi enaso mugulagazi amatani amachita ndiye mkazi amene ali wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala alemekeze nthawi yomwe mwamuna wake amadya. Gawo limene litikoza kunena kuti talimaliza ndiye tililumikiza ndi gawo lachiwiri limene lili chinthu chachingati chachi 6. Chinthu chachi 6 adayankhula umama kwa mwana wake wamkazi kunena kuti alhuduu inda manamihi, kalemekeze nthawi yake yogona. Alhuduu inda manamihi, ukalemekeze iwe mwana wanga wamkazi nthawi imene mwamunayo adzikagona, nthawi yake imene yeye wayika kuti apa ndikubwera kuchipinda ndifuna ndikatani ndikagone, nthawi imene ukaitani ukailemekeze. Chifukwa kusokonezedwa kwa nthawi yogona kumabweretsa mkwiyo pa wina aliyense. Munthu akugona ndiye uzimugwereza amwe tadzuka amwe nitakapanganiza kuti zimene zozo munthu apezeka watani wanyasidwa. Ndiye ndi chimodzimodzinso mwamuna wanuyo nayenso mwamuna yetu ni munthu. Akazi ena amona ngati mwamuna ndi roboti serious. Akazi ena amamutenga mwamuna wanga ndi roboti kuti yeye samafuna kugona, kupita kuchipinda 3-4 hours mukuyankhula nkhani, pamene watopa afuna kugona inu basi mene mwayambirapo nkhani mpaka na 3 hours ati masowa pa nyumba pa. Ndiye mukalemekeze nthawi yomwe mwamuna wanu amagona. So izi umama akumuyankhula mwana wake uja kunena kuti ikakakwana nthawi yoti mwamuna wako afuna kugona, nthawi imene mwana wanga kaitani kailemekeze. Chifukwa kumusokoneza mwamuna wakoyo tulo ndi chinthu chimene chingadzabweretse mkwiyo mwa iyeyo, ndi chinthu chimene chingabweretse mkwiyo mwa iyeyo. Choncho kalemekeze nthawi yake yogona. So nthawi yogona isakhale nthawi yobweretsa mavuto kwa mwamuna. Mkazi amusiye mwamuna wake kuti apume kuchokera muzimene wakumana nazo mu tsiku limenelo. Katana ali ku business wakumana ndizo zokumana nazo kumeneko. Chimodzimodzinso ngati anali ku ntchito kumene kuja wakumana ndizo kumana nazo. Ndiye mkazi amusiye mwamuna wake kuti apume kuchokera muzimene zizi. Zomwe ena mwa akazi masiku ano even mbuyo mungati mwina zimachitika ndizoti amasonyeza kupanda ulemu pa mwamuna wawo. Pamene mwamuna afika pa nyumba iwo amamulandira ndi mavuto, kuyambira pakhomopo nkufikira nthawi yakudya mpaka anakukathera kuti kumalo ogona mavuto okaoka. Mwamuna walowa nyumba mavuto, kuyamba ku mavuto, akudya mavuto, nthawi yogona mavuto. Izizi si zinthu zimene zili zotani zoyenera pa mkazi amene amaopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatiyeni tuone chitsanzo cha masahabiyati, chitsanzo cha akazi wopambana amene sipadzabweranso akazi wopambana kuposa iwo mpaka na kufikira tsiku lachiweruzo. Mkazi wala ataphunzira cha mtundu wanji secular education, mkazi mnthawi ya twino wala ataphunzira cha mtundu wanji za dini, sangawapose masahabiyati kupambana kwao pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Malik radiyallahu anhu akusimba za mai yake amene ali Ummu Sulaim. Chifukwa Ummu Sulaim adali mai yake andani Anas ibn Malik. Ndiye akamwalira bambo wake Anas amene adali Malik, Ummu Sulaim adakwatiwa kwa Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari ndiye ishtaka ibnun li Abi Talha,
anadwalika mwana wa Abu Talha, ye mwana ali ngati mchimwene wake wa Anas, amene ali mchimwene wake wa ndani wa Anas, ochokera kwa bambo wake omupeza mayi amodzi bambo otani osiyana. Ndiye mwana ameneyu atadwala, Abu Talha anachoka kupita ukapanga business. Ndiye mwana uja famata wa Abu Talhata kharijun, mwana uja adamwalira, Abu Talha alikunja kwa chani kwa nyumba, atatuluka sana bwireni. Ndiye falamma ra'at imra'atuhu, ndiye ataona zimenezi mkazi wake, kunena ndani mai yake Anas, abakunya agambwa za imra'atuhu pofuna kwalemekeza mai yake, kunena kuti adali mkazi wa ndani wa Abu Talha. Ndiye ataona hizi mai yake amene ali Sulaim kuti annahu qadimat, mwana uja wamwalira. Chimene adachita muone chimene adachita Sulaim, yemwe ndi Rumaisa binti Milhan. Sulaim dzina lake linali Rumaisa binti Milhan. Ataona kuti mwana uja wamwalira, chimene adachita adamusambitsa mwana uja. Pamene patichedwe ngati mayi mwana wake wamwalira, kandi wa mkazi kandi wa mwamuna, palibe vuto mayiyo kumusambitsa mwanayo, ndikumuveka sanda, ndikumupempherera, ndikuwauza anthu kunena kuti nyumba mwanga muno mwachitika maliro, ndipo amuna abwere apempherere janaza ya mwanayo akamuyike. Chimenecho ndi Chisilamu. Sizoti mwana wamwalira inu malo mopanga zimenezi ndiye kuyamba kukutubuka, amayi koto ine, bwerani malodza, chiyani, zambirimbiri. Zimenezo asireni akazi amene ali achikufara azichita zimenezo. Mkazi wa Chisilamu munthu akamwalira avomereze kuti amene wamwalira basi. Aniyaha ndi kulira kumene akazi amalira kumene kumagwera kushiriki. Wapita ukadali wang'ono iwe, ambuye ine vuto ndi chiyani ine. Zonsezo ndi kulira kumene kuli kulira kwa achikazi ama kufaga kumene inuyo amayi mwakutengera mukapita mmaliro awo. Ndiye muona ngati amayi amene anali achikondi kwambiri kwa mwana wawo. Amayi amene amamvesa chisoni inu, ndipo kulira kumene kwa ayi ndithu. Ati kumachita kubera kulira komwe. Amayi a Chisilamu kumakopera ndi kulira komwe. Zimenezo musayerekeze kuchita. Mkazi wa Chisilamu azikhala olimba mtima, chifukwa kumwalira si chinthu chachilendo yani. Inu mwapeza anthu akumwalira, mudzawasiyaso anthu akumwalira. So maliro akachitika m'nyumba mwanu, limbani mtima, misozi iyo ikhoza kumatuluka, koma pangani zoyenerera. Ngati mwamuna wanu musambitseni. Ndizololedwa mkazi kusambitsa mwamuna wake, ndizololedwa, ndipo ndi zimenenso zili zofunikira. Wamwalira mwana wanu wa mwamuna musambitseni, wamwalira mwana wanu wa mkazi musambitseni, wamwalira mlongo wanu nyumbamo musambitseni. Chifukwa zimenezo zikuchokera mchani mu Chisilamu. Anapanganso akazi abwino kwambiri kuposa ndani, kuposa inuyo. Ndiye Sulaim adasambitsa mwana wake ndikumuveka sanda. Ndiye wanahatu fi janibil baiti, anakamusunga umalo ena yake obisika nyumba momwe. Tikabwera hadithi ina anayankhula kunena kuti ndipo musamuuze Abu Talha zonena kuti mwana wake wamwalira, nditamuuze ndani, ndine ndekha. Nonse apa akabwera bambo wanu musaonetse nkhope zotani zodandaula, mudikire kuti ineyo ndauze ndekha munangawo. Kulimba mtima ati umene komayi pofuna kulemekeza chani, kulemekeza mwamuna wake zimene akuchokera nazo uko nkhawa chani, akabwera nyumba asabwereso ndikukumanaso ndi nkhawanso zina ya. Ndiye falamma jaa Abu Talha, pamene adafika Abu Talha ndikulowa nyumba, adayankhula mawu amene ali wosonyeza kuti palibe amene anamuuza zoti nyumbamo mwachitika maliro. Kaifa al-ghulam, mnyamata uja pano ali bwanji? Mamuna ate
wafika ana onse amene ali nyumba mmenemo sana yankule chilichonse chifukwa mayi awo awauza kuti abambo anu akabwera olo mwakumana nawo kunsewu musauze ti kunyumba ako tiwachitika maliro ngokhala chete. Abambo afika nyumba akufusa kaifa al-ghulam, nyamata ali bwanji? Qalat Sulaim poyankha ananena kuti chani, kad hadaat nafsuhu, mwana ali chete, yani mzimu wake wakhazikika. Komanso wa arju, ndipo ndi chiyembekezo an yakuna kad istarah, ndi chikhulupiriro kuti ali mumtendere. Anayankha zimenezo mayi. Koma kuyankha kumeneko kunali kuyankha kophipiritsa kuti Abu Talha asadziwe zoti mwanaye watani wamwalira. Ndiye wadhanna Abu Talhata annaha sadiqatun, ndiye Abu Talha adayesa kuti Sulaim yo wayankhula chilungamo, kuti mwanayo ali bwino ndipo ndikukhulupirira kuti ali mjani, ali mumtendere. Abu Talha anayesa ngati kuti chani Sulaim wayankhula zoona. Ndiye qala Anas akupitiriza kuti fabata anakhala malo amodzi nyumbamo. Sulaim anazijulula bwinobwino, kudzipodapoda, kuvala dress logwira thupi lija loti amuna ake atani ayiwalenkhawa. Ndiye anakhala nawo malo amodzi. Fabata anakhala nawo malo amodzi amuna akewo. Ndiye falamma asbah, pamene kunacha, ightasala, anamukonzera amuna ake madzi, ndipo Abu Talha anatani anasamba. Atasamba kuti tsopano azinyamuka kumapita ku mzikiti. Ndi pameneno falamma arada an yakhruja, ataona kuti mwamuna uja afuna azituluka kumapita ku mzikiti, a'lamathu annahu qad mat, anamudziwitsa mwamunayo zoti mwana uja wamwalira, kumubendulira tsopano ngani. Tsopano amuna anga mukumva bwanji? Alhamdulillah ndili bwino. Muli bwino pamodzi pano pachitika chani maliro. Mwana uja mene manifusa dzulo muja naye atamwalira kale, kumene sinafune kuti ndikupatseniso nkhawa zina. Simunagona bwino alhamdulillah. Ano liyabokoza zachani za maliro akayikire. Ndiye Abu Talha fasalla ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, thumma akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bima kana minhuma. Abu Talha anapita kumzikiti ndikukaswali limodzi ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ndipo atamaliza kuswali, Abu Talha anafotokoza zimene zachitika pakati pa awiriwa, yani zimene zachitika pakati pa iyeyo ndi mkazi wake. Ndiye faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, poyankhula mtumiki wa Allah mtendeni madaliso zikhale pa adanena kuti chani, la'alla Allah an yubarika lakuma fi lailatikuma, ndili chiyembekezo kuti Allah subhanahu wa ta'ala adalitsa pakati pa inuyo awirinu musiku wanu umene mwatani mwakhala malo amodzi. Yani zimene zachitika usiku wanu udzulo, Allah subhanahu wa ta'ala adalitsa, akupatsaniso ni mwana wina wabwino kuposa amene ala watani watengayo. Ndiye qala Sufyan, mmozi wa anthu amene akupereka hadithi, akunena kuti faqala rajulun min al-ansari, adayankhula mmodzi mwa anthu ochokera ku mtundu wa Ansari kuti fara'aitu lahuma, ndidaona kuchokera mwa iwowa Abu Talha pamodzi ndi Sulaim 9 auladi, ali ndi ana okwanira 9, kulluhum qad qara'a al-Qur'an, ndipo onse mwanawo adali wodziwa bwino Qur'an, amawerenga Qur'an, analophunzira chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera mu dua imene tulikata tani adawapangira ija. Muhadithi imeneyi muli zinthu zingapo, muhadithi imeneyi muli zinthu zingapo. Chinthu choyamba, Abu Talha atafika kunyumba, choyamba chimene Sulaim adachita ndi kumulandira mwaubwino, ndipo sadakambe za mavuto amene agwa pa khomo. Chinthu choyambirira chimene Sulaim adachita pomulandira mwamuna wake, adangomulandira mwaubwino, kumufusa za ulendo waenda bwanji, business inali bwanji, mwakumana ndi mavuto otani, basi kucheza naye mwamuna ndi zimene wakumana nazo kumene akuchokera. Ndipo sadamuuze za mavuto amene adagwa
adagwa pa khomo. Ichi ndi chinthu china chimene chimasowekera mwa akazi ochuluka. Mwamuna kungofika pa khomo chimene amayamba kumuuza mwamunayo ndi za mavuto apa nyumbapo. Banji simunatere mmene machoka mucha. Ili sikhalidwe limene akazi okhulupirira enieni ankaonetsa pa amuna awo mu nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Sulaim adadziwa kufunikira kolemekeza nthawi yogona ya mwamuna mpaka anagona naye mwamunayo ngakhale nyumbamo muli chani, muli maliro. Ndikhulupirira kuti akazi mu nthawi yathu ino amene angachite izi pa akazi 1 miliyoni ndi mmodzi. Mu nthawi inoyi pa akazi 1 miliyoni amene angachite izi ndi mmodzi. Ambiri zisangatani sangavome ina abambake uje maliro achitika kwa nebaku inu tisikagonana tikakhale mara amodzi maliro achitika muzikhandi chisoni. Maliro ako aneba pamene Sulaim adachita zimene zozo nyumba mwakemo muli maliro pofuna kulemekeza nthawi ya chani ya mwamuna. Nanga bwanji nyumbamo mulibe maliro mkazi akuyeneka kumulemekeza chotani mwamuna wake? Ndiye muzikati aya ine ndatopa lero. Inu bwanji kodi makufuna deile basi? Akazi ambiri achisilamu zimene zakutani akuchita. Sadafune Sulaim kumubweretsera mwamuna wake nkhawa zilizonse kufikira pamene adaona kuti apa atakuyankhula za mwana uja. Mkazi azimudziwa mwamuna wake choncho. Mkazi azimudziwa mwamuna wake choncho kuti amuna anga mmene abwerera lero sanabwere mwabwino bwino. Sayankhule chilichonse chokudza mavuto tingopanga zocheza ndipange zoti asangalale basi kulero. Tinthabwala choncho basi akuona kuti mwamuna wamba kusekerera wamba kutere basi. Mkazi azipanga zimene. Zosati mkazi wamona mwamuna wakwiya adinaiso chimwamo ku. Ndikamba sokumba akaule, ndikamba kubweretsera so mavuto ena anaziyamba da. Hayi. Akazi ena nyumba zina mmene kwachera kungocha mavuto tsiku lonse pakopa nomaku helele koma izi chazimwa hele mpaka anadziwa kulowa. Nchifaka amuna ambiri lero lino mudzaona kuti sasangalatsidwa kukhala mmakomo mwawo. Ma weekend mwapeza achokapo pa nyumba, Saturday ndi Sunday sakupezekapo. Sichina inuyo inuyo mmene mukukhalira nawo amuna anu. Chifukwa ndikukhulupirira kuti mwamuna amene akukhala bwino pa nyumba pake amalakalaka kukafikapo nthawi yabwino. Amaona kucheda kuti awiruke kuti kunchito. Akawiruka kunchito amaenda mwachangu ngati amaenda wapansi. Amafulumira kudaba mwamuna ali chindawala. Akuthamangira kuti kunyumba kwake wayi chifukwa akudziwa kumene kuti akapezako mtendere. Koma ayi ndithu amuna ena kubwera mateni kolo, amuna ena kubwera malevene ko mutagona gona ali radio ijatani yagona ikupumula basi angopeza chakudya pa tebulo bwadye ije basi na Yesu ukagonaso mantendere tsopa. Nde amalawiriraso kudzuka inu musanadzuke chifukwa chana akuopa kuti akapaka inu kungodzukamo mwayi abapo chimene akungoona nyumbamo ndi mavuto basi. Akamamuona mwamuna wake amangomuona ngati yeye ndi banki iyo mangomuza mavuto inu pena tsiku limene losauza chilichonse amuna anu chokuza pa nyumbapo simunganyenyeke. Koma akazi ambiri mwamuna kungofika pa nyumba choyambirira chimakhala chani ma problems. Ndiye Sulaim adamvetsetsa za kulemekeza nthawi ya mwamuna yogona. Taonani nyumba muli maliro, mkazi waziphoda wazinunkhisa bwinobwino, amuna ake asangalale. Kosaonetsa nkhope iso kuonesa kuti mwakuda kazi kulimba mtima mwene. Fajani chifukwa kusangalatsa mwamuna wake. Mwanayo wamwalira Allah apereka wina. Simwesa mwanayo anabwera so chifukwa cha Allah imwe. Ndi Allah amutenga chodandawira ncha. Mudandaule ngati Allah sakupatsani wina. Allah apereka. Silamu asadandaule fajani. Uyu swapita wamutenga ndi Allah. Inu palibe chilichonse mungachita. Vomerezani Allah akupatsaniso ni wina wabwinonso kuposa uti amene watengayo. Chimene nene Chisilamu amene ndo amene akazi adamvetsetsa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikuti ndo opepera Sulaim. Waliyadhu billah. Sulaim kupanga izi sadali mkazi wopepera. Udindo wake wa pa nyumba mkazi adaukwaniritsa.
ndipo Allah subhanahu wa ta'ala mkazi amene akampatsa janna yapamwamba kwambiri. Kuchokera mu hadithi imene chinthu chachiwiri, Sulaim adavomereza kukhala malo amodzi ndi mwamuna wakeyu ngakhale kuti nyumbamo mudagwa zovuta. Mwamuna akabwera kuchokera ku malonda kapena ku malo ake ogwira ntchito, amakhala kuti waona akazi ochuluka mu msewu ndiye naogwira nawo ntchito amene savala bwino aja. Zimene yatu mwamuna anamapirira nazo. Akakhala kuti ndi wachimasomaso ndiye kuti akabwera pa nyumba apo angogona ti andatopa. Koma mwamuna weniweni akufunani ndithu akazanga bwerani. Ndiye pachifukwa chonena kuti mwamuna amakhala kuti waona akazi ochuluka mu msewu pamene akuyenda kubwerera ku ntchito, amakhala kuti ali ndi chilakolako chachikulu. Choncho amafuna kuti chilakolako chija achotsere mwa mkazi wake, ameneka kuti akhale malo amodzi ndi mkazi wake asanagone. Ndiye mkazi wakhalidwe, mkazi amene mwa iyeyo muli umunthu, amadziwa choyambirira kuchita mwamuna wake akafika pa khomo, amadziwa. Ndiye iye amamufikira mwamunayo ndi kulilunjikitsa thupi lake kwa iyeyo, komanso ndi nthawi yake mkaziyo amayipereka kwa mwamunayo munyengo imene mwamuna imene wafika pa nyumbayo. Aliyense amene ali pa nyumba apo samamutenga ndi ofunikira, amene amamutenga ofunikira pamenepo ndi ndani? Ndi mwamuna wake. Makhala ngati njuchi imene imamutsatirira munthu amene akununkhira. Mkazi mwamuna akafika pa nyumba wodziwa atu dini yalo azikhala ngati njuchi imene kumutsatira munthu yemwe akununkhira. Ndi mmene mkazi wokhulupirira amene kakuchitira. So zina zonse zimabwera pambuyo. Pamene mwamuna wafika pa ijeni pa nyumba, iye amatani amapanga focus yake yonse, thupi lake lonse, chidwi chake chonse chimapita pa mwamuna wake. Mu hadithi ya Talq ibn Ali, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati, idha ar-rajulu da'a zawjatahu lihajatihi, pamene mwamuna waitana mkazi wake lihajatihi kuti achotse chilakolako chake. Osati kuti nonse ino ndi amuna anu mukachotse chilakolako chanu, koma iyeyo mwamuna afuna kutani? Kuchotsa chilakolako chake pa zimene wakumana nazo kunjako. Falta'tihi, mkazi yakweneka kumupitira mwamunayo, wa in kanat ala tanuri, ngakhale mkaziyo ali ku kitchini, sima ili pa moto ayiphule imeneyo, kailopa zilibe ntchito muterekaso ino. Uyu ni mtumiki wa Allah amene akwauza akazi wokhulupirira kuti mwamuna ana akakuitanani kuchipinda, akazi anga itabwerani sindikumva bwino nthupi, inu muthamangire mene inetu apapa sikuti ndakoleranso nane mundidikire kaya. Inu pangani zoti iwo zawo ziwayendere ndiye mukapitize kuphika. Ngati mfuna kuti zanu zikuyendereni ndiye mwauza kuti inu sizakuyenderani, nanunso mukoze nthawi yoti naninso zinitani zindiyendere. Kazi okhulupirira zipanga zimenezo. Osati haya kumene konde sikugona ndikugwirirana pabanja anga amagwirirana, mwamuna ni kazi akagwirirana, zinamba zachitikapo zimenezo. Wallahi azungu mpaka anabweretsa Chingerezi akuti marital rape, akuti kumeneko ndikugonana kumene mwamuna amachita ni mkazi wake asakufuna. Pamene inuyo mmene masekerera polandira ndalama ya mahali ya masekerera chani mesa masekerera kuti mwamuna amazika kuitana ndi kuchipinda kuti muzikapanga zimenezi. So lero mwamba kuzitawa mkazi wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala awauza amuna ake, amuna anga yemwe afika yemwe ndifuna asi mundifuna, ngati mungandifune mukandipeza kuchipinda, ngati simundifuna ndilole ndipange zimene ndikupangazi. Kazi okhulupirira amene pokapoka mu nthawi imene iye ali pachani pa masiku ake. Ndiye mtumiki akunena kuti idha ar-rajulu da'a zawjatahu lihajatihi, pamene mwamuna wamuyitana mkazi wake kuti akachotse mwamunayo chilakolako chake kuchokera mwa mkaziyo, falta'tihi, mkazi apite, wa in kanat ala tanuri, ngakhale mkaziyo ali ku oven akupika, ali ku kitchen, mkazi alibize kupika wavamau iye athamangire kuti kuchipinda. Jabir ibn Abdullah akufotokoza kuti anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, demuone izi tikupereka zitsanzo zimene zimachitika kuchokera kwa masahabiyati, ndipo zinachitikaso pakati pa mtumiki ndi mkazi wake zinachitika. Saona ngati kuti izi mtumiki akungoyankhula ndiye panalibe mkazi amene anazitsatira mugulu la masahabiyati, anali ochuluka, ndipo tingonena kuti onsewo amapanga ziti
zimenezo. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a imra'atan, mtumiki adaona nkazi pamene panso tichedwepo. Mtumiki wa Allah yemwe adali wodzigwira kuposa amuna onse pano pa dziko lapansi adaona nkazi, koma nkazi amene anali atavala modzilemekeza sana vale movula ngati mene akuvalira akazi masiku ano. Ndiye mutenge mamuna wanu amene akumatuluka nyumba yemwe akumaona akazi ovula ambiri, ndiye mumuike hapo. Mtumiki waona nkazi amene anavala modzilemekeza, ndiye mumuike hapo. Ndiye muone zimene mtumiki adachita atamuona nkazi yemwe adavala modzilemekezayo. Fa atamra'atahu, anatamangira kwa mkazi wake yemwe ali ndani, Zainab. Ndipo Zainab wahiya tam'asu mani'atan laha, adali yakukonza chani chikopa chimene amayala ngati chokhalira. Timadziwa kumuziko kwa makhala zoyala zina zimakhala za chikopa eti cha nyama. Ndiye adali akuchikonza chimenecho kuti akachiyazike, kuti akachiyalike nso nyumba. Faqadha hajatahu, mtumiki adachotsa chilakolako chake. Kuchotsa mwandani mwa Zainab, anamwita na Zainab. Akazanga talowa ni nyumba, anasiya zimene amachita Zainab, analowa nyumba mene mwana akakhala malo amodzi mtumiki ni mkazi wake. Apa paliponena kuti ndidikireni kaye nanenso mwaine muso zindikwererezo ndikwererazo, panalibe zimenezo. Zainab anangotani, anangolowa nyumba, ndipo mtumiki faqadha hajatahu, anakachotsa chani chilakolako chake. Thumma kharaja ila ashabihi, kenako anatuluka nyumbamo ndikupita kwa masahaba ake, yani kubwera pamene Jabir ni masahaba ina wanatani anakhala. Faqal, ndiye mtumiki adayankhula, innal mar'ata tukhbil fi surati shaytani, ditudi mkazi amabwera amayandikira kwa mamuna mumaonekedwe a Satana. Watudbiru fi surati shaytani, ndipo amabwereranso, yani amati akamabwera amabwera maonekedwe a Satana, ndipo amapitanso maonekedwe achani a Satana. Kutanthauza kuti pamene mkazi watuluka mnyumba yake amakwezedwa chiyembekezo chake ndicho linga choti abweretse mayesero kwa amuna. Ndiye tamutengeni mamuna wanuja amene akuona akazi ovula kunjako ambirimbiri, ndiye wabwera nyumba mwana akuita nani kuchipinda muli ku kitchen, tabwerani kuno ine ndemwe kanene kuti andibwerabe ndikumaliza kuphika. Mukumfunira zabwino mamuna, ifake muzaone kuti amuna ambiri lero lino ali pabanja koma akuchita bechani chiwerewere. Amuna ambiri ali pabanja lero lino akuchita chiwerewere. Zonsezo zikuchitika ifenena kuti amene wayambitsa zimenezo ni mkazi wawo, nanga siku kanapo. So mamuna ukangomukanira kawiri katatu amakapeza malo ena okatani okapumulirapo. Fakwina akosakana akangwapasa 2000 avomera, akapasa 3000 5000 avomera, ndiye hapa ngaba basi option yake makhala imene. So mkazi natafuna kuti asamale bwino banja lake, ngani imene ayione bwino. Koma akazi ambiri nthawi ino akuchulutsa ma excuse amene akupangitsa kuti amuna awa adzituluka nyumbamo ndikumakapeza njira za haramu zochotsera zilakolako zawo. Mtumiki akwaphunzitsa zimenezo maswahaba kuti fa idha absara ahadukum imra'atan, mmodzi wa inu amuna akaona ndi maso ake wa mkazi akuyenda msewu, kenako uyo wangotulukira mkazi kwaonetsa kaya mbuyo kandi kutsogoloko mmene angatulukiremo mwamunayo ndikumuona mkaziyo, faliyati ahlahu, atamangire kwa mkazi wake, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, chifukwa zimenezo zizachotsa chomwe akumva mtima mwake mwamunayo. Ndi amuna ana akabwera choyambirira alandireni ndi moni amene mutu alandire naye akhale amene kuti apepukidwe ndi zimene akumana nazo kunjako. Zimoneka ngati ndizopanda ntchito tizi mmene mukumva chifungozo la inu zopanda pake izo, koma wallahi ngati manja anthu ena akulimba mpaka na lero lino ngani yake nditi ndimene. Komanso ngati manja anthu ena akusokonekera ngani yake nditi ndimene, ngani yake ndimene. Allah subhanahu wa ta'ala sangatumize uthenga alwahyi kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam oti atuuze izizi kupatula kuti muzimene zimulichani mulipindu kwa yemwe mwa yeye mulichani muli kuzindikira. Kwa ukawa amene alibe uzindikira azingozitenga ngati zinthu zopanda pake.
akufotokoza maulama monga ngati Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu rahmatan wasi'a, akufotokoza kuti Allah subhanahu wa ta'ala adayika mwamuna chilakolako chokwera kwambiri, koma chilakolako chimenecho sichimachedwanso kutani kumuchoka. Ndiye anafotokoza chifukwa chimene mwamuna chilakolako chake chimakhala chokwera kwambiri kusiyana ndi ndani ndi mkazi. Ananena kuti amuna amatuluka nyumba mwawo, ndiye akatuluka mnyumba zawo amakaombedwa ndi dzuwa. Ndiye pachifukwa cha kuombedwa ndi dzuwa nyengo yotentha imene mwamuna amakumana nayo nthawi yomwe akutakataka akutere ndi imene mapangitsa kuti mwa iyeyo chilakolako chake chikhale chotani chokwera. Mkazi ndi zovuta kuti chilakolako chake chikwere chifukwa ali pa nyumba, koma pamene akazi nawonso akutuluka mnyumba zawo ndikumaka khala exposed kutentha kumene kukupezeka kunjako, nawonso zilakolako zawo zimakhala zokwera. Ndifake mudzaone kuti amayankhula munthawi imeneyo, ndifake mudzaone kuti pakati pa akazi amene ali achikufalu pali chiwerewere kwambiri, pali chimasomaso. Chifukwa chani? Iwowo akukhala exposed kuzimene zimapangitsanso amuna kutani kukhala ndi chilakolako. Ndiye pachifanana kuti akazi amene ali achimasomaso mudzaone kuti zochitika zawo zimakhalanso zachimasomaso, kavalidwe kawo sikamakhala kolongosoka. Zimenezo tazionanso mnthawi yathu ino. Mkazi wachisilamu amavala molemekezeka akakhala ali pa khomo, mudzamona akamatuluka pa nyumba pake amavala modzilemekeza. Koma mkazi amene amatuluka pa nyumba nthawi zambiri kavalidwe kake sikakhala kotani chifukwa mwa iyeyo muli chimasomaso. Ndiye amuna amakhala exposed ku heat imene mapangitsa kuti akhale otani okwera zilakolako zawo. Ndiye mwamuna zimatha kutheka pa tsiku chilakolako chake kukwera olovinika 10, ndipo ndizotheka mwamuna kukhala malo amodzi ndi mkazi wake olovinika 10 pa tsiku, sangaonenso vuto lina lililonse. Pachifukwa icho Allah subhanahu wa ta'ala adamuloleza mwamuna kukhala ndi akazi mpaka na anayi pachifukwa chachani cha chilengedwe chake ichi. Pamene mkazi sizingatheke kuti akwatiwe kwa amuna anayi nthawi imodzi. Fa mkazi akangokwaniritsa chilakolako chake zimakhala zatani olo miyezi iwiri ite amakhala wabwino bwino. Ndi chifukwa chake mwamuna amene watuluka nyumba yake Chisilamu chinapereka limit yokakhalira kunja iti. Limit yake ndi cha 6 months. Chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akudziwa kuti mu 6 months imene mkazi amatha kupirira muchilengedwe chake chinangasa kungokhala pa nyumba akumana ndi hiti yake iji kunjapo palibe. Pamene mwamuna sizingatheke 6 months osakhala malo amodzi ndi mkazi, mwamuna amene ndi wabodza. Ngati mwamuna wanu zikutheka kumangobwera kunyumba kumangogona inu ndikumati amuna anga ndi abwino bwino amene sakonda zokondakondazi, amene ndi abodza, amuna amene ndi abodza, kulipo kumene zokondakondazi akutani akuzichitirako. Chifukwa muchilengedwe cha mwamuna ndithu mwamuna ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala wamutani wamulengera. Ndiye akazi muzindikire zimenezo, amene mwamuna wanu wabwera ndipo palibe amene angakusekenitu. Chifukwa zimenezo mukudziwa ndi inu ndi amuna anu kuti kamukupanga kangati pa tsiku, palibe amene angadziwe. Koma akazi kaya amaganiza bwanji komatu ndiye anthu azitinena kuti anthu ake ati anthu ake ati palibe amene akudziwa zimene ndi amuna anu mukuchita kunja uje ni nyumba palibe. Koma zimakhala ngati kuti mukapanga zimenezo ndiye kuti ena ake adziwa kuti mapanga kangapo pa tsiku. Ndiye mmankankhira mwamuna wanu uja kuzinthu zimene zili za haramu. Muonetsetse kuti mwamuna wanu akafika pa nyumba priority yanu ikhale kuti inuyo mummatilira amene, osati mafunso kapena mavuto apa nyumba ayi. Mummatilire kuti muone kuti kodi ali bwino kapena sali bwino. Ndi akazi okhawa aulemu opanda mwano komanso olikonda banja amene angachite zimene tafotokozazi. Usiya zomwe amachita ndikuthamangira kwa mwamuna wawo nthawi yomwe mwamuna wadani wawafuna. Chinthu chachitatu chimene tikuchipeza mu hadithi ya Sulaim ija, Sulaim adamunamiza mwamuna wake zoti mwana ali mtulo malo monena kuti mwana watani wamwalira. Adanama eti adanama. Titakunena kuti kunama kumene kuku Sulaim sadapange bwino yayi. Anthu amene tili oganiza moperewera tikhoza kunena choncho. Koma Sulaim ponama
cholinga chake chidali choti mwamuna mtima wake ukhazikike ndipo asaonjezere nkhawa zomwe wachoka nazo kunja. Aslu ndi phata musharia kumbali yonama ndilakuti kunama ndi chani? Ndi haramu. Kunama ndi kuoletsedwa. Koma pali nyengo zitatu zimene kunama kwalolezedwa pa munthu, ndipo kunama kwina konseko posakhala mu nyengo zitatuzi ndi kumene kuli kotani? Kuoletsedwa, kumene kuli kwa haramu. Mukunama kutatuku kwina mwayiko ndi pamene mkazi akunama kwa mwamuna wake kapena mwamuna kunama kwa mkazi wake, ndi cholinga choti pakati pawopo pakhale chikondi, koma asaname mu zinthu za haramu. Tikumvana anali kuchibwenzi ndi akunama kuti anali kwakuti kunama kumene koko si kumene kukufotokozedwa. Mwamuna azidalikitse ku zinthu za haramu, nayenso mkazi azidalikitse ku zinthu za chani? Za haramu. Akazi ena amene alowerera kwambiri mu dziko lapansi, amene ali ndi mafurende achimuna, akawayimbira, amene amahoperana nawo akawayimbira, basi mwamuna akamafusa ndani ndi mchimwene wanga uti. Mkazi amene kunama kumene kakapya nako, fasi kunama kumene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama akukufotokoza. So zidafotokozedwa kudzera mwa Asma binti Yazid kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adati la yasluhu alkadhibu illa fi thalathin, siku likololedwa kunama kupatulako mu nyengo zitatu. Kadhibu rajulu imra'atahu liyurdiyaha, kunama kumene mwamuna anganame pa mkazi wake ndi cholinga chofuna kumusangalatsa mkaziyo. Akazi anga inu ndiye palibenso dziko lonse lapansi, akuti kaya kulima misi wawo ndi amene osakumaka pa inuyo. Inu ndi mkazi wokongola mapeto, wa chilungamo chake mukuchiziwa ndinu ababa, kuti inu mukungonama kuti mkazi amve chani? Amve bunagonekere khosi, aziti iya munanga tunde palibenso ine ndama nditenga kuti ndine mkazi wokongola. Mwamuna akhoza kunama choncho, koma kuzazo zimene akunenazi kuti sizotani? Sizolondola. Of course akazi ena amene aphunzira mahadithi ngati amene amati mukungonamiza inu. Akazi ena amene awadziwa mahadithi awa, mwamuna awa akachemerera inu mukungonamiza inu. Koma pali kwina kumakhala kuchemereradi kwa chilungamo, chifukwa sanyenyeka kunena kuti akazi anga ndine wokongola palibenso. Sanyenyeka. Akazi anga zakudya zanu ndi zokoma, palibe hoteli imene ingafike kuposa inu. Kazi afa bwino. Kadhibu rajulu imra'atahu liyurdiyaha, kunama kumene mwamuna angachite pa mkazi wake pofuna kuti mkaziyo asangalale. Komanso kunama kumene mkazi angachite pa mwamuna wake kuti mwamuna asangalale. Amuna anga ndende handisamu, amuna anga ine palibenso. Mkazi akhoza kuyankhula zimenezo pofuna kutani? Kumusangalatsa mwamuna wake. Ndi zimene tu Sulaimu adachita. Adamunamiza Abu Talha kumuza zonena kuti mwana ali bwino nyumbamo pofuna kuti Abu Talha satani asakhumudwe, asakaye ningawa mwana ali bwino, tatiyeni tipange zabanja kaye apo. Koma Sulaimu akudziwa kuti zini kuyankhula zisizotani? Sizona. Komanso kunama kwachiwiri kumene kwaloledwa au kapena islahu baina nasi, ngati munthu akufuna kuti awalumikizitse anthu amene sakugwirizana, akhoza kugwiritsira ntchito bodza ndi cholinga choti anthu awiri atani agwirizane kapena gulu la anthu ligwirizane. Basi kufika kuti auchi aja masiku ano bwanji simukumayankhulana, amene aja amwene anandipanga chipongwe chakuti koma tudzulo tu ni mambo atakuyankhula zabwino za inu ndipo anakuchemererani simasewera. Pamene pakufuna upange chani? Upange ubale kuti ubwerere pakati pandani? Pakati pa anthu awiri aja. Kapena ngati ali manja awiri anayambana, iwe ndikukakhala ngati owayanjanitsa. Koma tu ineyo mmene ndimamvera anaja amanena kuti napa dziko lapansi pano anthu amene ali achilungamo ndende abanja akuti. Amankhula zimenezo kumekuza zoti kutani?
ukunama kenako anthu achaka kakumana salamu alaikum wa alaikum salam chabwino sana yankhulani zambiri koma apatsana moni chifukwa cha zimene unayankhula zokhudza chani zokhudza enaja kuti enaja akufuna zabwino kwa enawo. So Usilamu akuzogwirisira ntchito kunama mu njira imene ikufuna kutani kuyanjanitsa anthu au kapena kadhibun fil harbi kunama pa nkhondo kugwirisira ntchito bodza pa nkhondo kumunamiza mdani wanu zimenezo nzotani ndi zovomerezeka. Choncho Ummu Sulaim adayenera kunama kumene ndicho linga choti Abu Talha asakale ningawa kwambiri. Imagine mundu wachoka ku ulendo wake wautali nde ulendo umakhala wa masautso sizinaonekeso fo ulendo anthawi imeneyo kunalibe galimoto kuti abwerera tsiku lomwelo amakumana ndi zambiri munsewu ndiye zinabweretsa chikondi muona kuti Abu Talha pambuyo pake anamukalipira Ummu Sulaim ngati ai sada mulalatireso basi mina mena matuka anangoti makazi anga ine ndikumapita kuti kunzikiti kukaswali mene kunukafotokozera mtumiki ndiye muona kuti izi zinabweretsa chikondi mwa Abu Talha nthawi yomwe amamva zakuti mwana uja tsopano atani wamwalira dzulo lake ndiye Abu Talha sana tani sadakwiye kwambiri. Ndiye apapa lero tayankhulapo zinthu ziwiri kunena kuti choyamba mkazi aonetsetse kuti akulemekeza nthawi yomwe mwamunayu amadyera chakudya chake asamuze za mavuto pamenepo asakoze chakudya mochedwa ndipo pamene panso aonetsetse kuti kathiridwe kanchere mundiwo kakale malingana mwamunayo amakondera papala akazi ena atu kuthira mchere kukhala ngati kuti achita kutani achita kutumidwa mchere thirani pang'ono ngati inuyo muli ndi vuto loti mukalawa mchere umakhala usakwana muzeni mwana wanu kuti adzalawe mchere kapena muzeni mwana wanu athire mchere muziyeza ifeyo tukumbukira tayi kuti makhala kumudzi agogo amandiyitana kadzanja kanga kapena amayezerapo chani mchere ndiye mudzimo mwana amene ndinali ngati spoon ndinali ineyo ndikayitanira pamenepo andiyitana nyumba ina akuti umathira mchere bwino ndiyo sizimatani sizimawawa asandiyitana nyumba yakuti basi ayeza pamenepo ndichoncho ine ndimatiye pungulani basi ndiyo azawaza pamenepo. Mkazi ngati amazidziwa yekha kuti akamathira mchere amawawitsa pali maspuni masiku ana amene munthu umatha kuyeza kuti mmene unayambira kuphika ndiyo muja ukuyeneka kudziwa zoti ndikayeza chonchi zimakhala zatani zakwana. Pena tsiku loyamba mwina kaya banja mwangokwatirana kumene kwafusa amuna anu tathira ninokha mchere fwa amuna ambiri amadziwa kuphika tathira ninokha mchere ndiye kuti ine ndizitengera kathidwe kati kameneko ngati ena abwera amene umusapange za amenewo yani inu muthirabe mchere malinga ndi mmene amuna anu amakondera mukakapititsa chakudyacho mukayikaso wina wapambalika kuti ofuna kuonjezera atani aonjezere. Makazi ena akathira mchere baka yawo amuna awo kuyesera umundumu kwauza zoti inu mchere mumachulutsa ine ndizipanga bwanji ndiye muzithiratu ndikuti isingani yoti mpaka na mutani mulalamuke ya ingovomerani kuti machulukitsadi mchere kwambiri basi. So aonetsetse kuti pamene papa pakathiridwe ka mchere azithira mokwanira komanso kapsedwe ka zinthu ngati inu munazolowera kumene mukuchokerako kuti nyemba zanu madya zobubuda pamene mwamuna amafuna nyemba zatepetepe mutenge zimene mwamuna amazikonda usati nyemba pomagwesera mbale bubudu ine ndikumati ine zimansangasa ndikamakukuta ine zimakusangasa ndikamakukuta koma mwamuna anuyo chimene chimamusangalatsa nchani inu mutengere ziti zimenezo. Nyama mmene ambira kuiruma chonchi mmene ambira akuti ndi zimenezo zimawabebera phikani nyama potengera ndi mmene mwamunayo amakondera. Mkazi akuyeneka kuti aonetsetse ziti zimenezo pamene papaso ndinapayiwala Allah wangondikumbutsa kazi akonzenso zinthu ngati ziti zinthu ngati zimenezo. Cha namba 6 tanena kuti mkazi alemekeze nthawi imene mwamuna amagona. Soiza kuti kuchipindako ngati muli ndi mavuto ena ake auze amuna anu amuna anga nimafuna kuti ndikufotokozere ndi pali zina zake mulola muli ndi nthawi akati ayi basi akati akufotokozere
osata mwabwera atwe ndiyambepo. Muyilemekeze nthawi yake yogona, chifukwa iyeyo zimene wakumana nazo uko afunika kuti apumule, mwina mawafuna kulawirira. Komanso mwamuna pogona ngati akugona upanda nkhawa, mukhulupira kuti olevini mama wake amadzukanso mabwinobwino. Chimene akazi ambiri amayiwala, maulama akunena kuti munthu akadzuka choyambirira kubwera mmutu mwakemu ndi chinthu chimene amakumbukira mu nthawi yotani yogona. Ngati mwamuna ayo anagona ali ndi nkhawa, akamadzuka nkhawa zomwezo zimakhalapo sizimachoka. Ndiye mapezeka zonena kuti mwamuna uja mukumuchotsetsa pa nyumba apa kupita uko ndi nkhawa, ndi azikalalatira anthu kuntchito, azikalalatira anthu ku business, customer mpaka afuna kumenya khofi, amangofunsa simagula bwanji. Zonsezo ndi nkhawa zimene wachokera nazo kuti nkhawa zimene wachokera nazo ku nyumba. So ikonzeni, ilemekezeni nthawi imene mwamuna akutani akugona, chifukwa zimenezo ndiye zokuyenerani inuyo ngati mkazi amene muli pabanja. So mwamunayo olo mutakhala ndi nkhani kuyisunga kwa 1 week mudzamuuzabe basi. Musati nanga akuthawa mesa ali mwamuna wanu. Kusiyana ndi kuti mumuuze pano ali munyengo yoti mukamuuza anyasidwa nazo kwambiri. Chabwino ndi chiti kuyisunga kapena kuyiphedula. Kuyiphedula, kuyisunga nkhani. Chifukwa mukayisunga zikhala zabwino kwa inu, muzamuuza mu nthawi yomwe mwamuona kuti mwamuna wanga apa watani wasangalala, ali mu mudi yoti ndikoza kumuuza cha ngani. Naam.